Nyob zoo na, no ces lawv kuam ntses na, lawv kuam ntses coj mus muag tsaus ntuj heev tsis pom qhav li na. Tsis ua pom thaum es lawv kab kab no xwb yom. Tsaus ntuj xwb na, tsis pom li os. Koj tsis mus nrog puab pom? Noob twb tsis qhia tas kom tuaj ntxuv, noob tas ib ob moos. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb txhom ntses na, peb kuam ntses na. Leej twg nyob ze ces tuaj peb kuam. Tam sim no ces nyuam qhuav 1 moos tawm xwb na, 1 moos tawm rau 2 moos xwb. Lawv ua tsaus tsaus ntuj xwb na, vim tias yuav tau xa ntxov ntxov ces lawv tau ua tsaus ntuj no thiaj li tha nplog na. Lawv xa mus ib lus 20 los tej zaum 20 tej ntawd xwb os. Ces lawv muag tod ces mam li 25 na, lawv muag tod twb yog 25 los. Ces tam sim no lawv kuam tau ces lawv nqa los lawm. Kuv nyob puag tim ntug no ces kuv thaij puag tim ntug no xwb na, ces pom tsis tseeb heev. Poob nqis hauv. Tso koj. Puag tim no, qhov lawv luj luj ntses tim no na, lawv nqa cov ntses pais luj rau tim no lawm. Koj mob koj puas pum kev pab? Tsam no lawv nqa cov ntses los nrad, lawv nqa los coob tiag sib cab no xwb. Cuag kab cuag nab sib tuav tis sib tuav tw los xwb na. Lawv nqa los txog. Tsis ntau li kuv xav, tsis ntau li yom. Tas peb os. Tso tus tuav. Yog tsis tau kuv. Nyob los, nyob los, leej twg ob tug. Lub tod, lub tod. Lub tod. Tsis tshuav li thiab, muab tau tiag tsis tau tau ces. Txog ntses lom zem tiag tiag li na, lawv tso ntses lom zem tiag tiag li os. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb kuam ntses, tuaj nrog peb yawm ntses na, ntses mas ntau tiag tiag li os. Tsoom phooj ywg. Peb 100% los tsis txug 100% nplag kuv tsis nqes. Neb yuav tsawg lub? Cov no ces noj noj ces lawv los ntws taws na. Cov tej no. Tsam no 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 ces lawv los ntws taws zaws na. Tsam no txhom ntses tag no no na ces lawv los ntws taws zaws zaws ntawm qhov cub ntawm no lawm. Ces cov yuav muaj ntses ces nws mus na.